Digarezit! Salud deoc'h holl, mignoned sot gant istor Breizh. Hirio e pourmenomp hon c'halite er c'hoajoù sakr, war roudoù ur sapre jiboez. Mat! Marzhin Ambroaz pe Marzhin ar C'haledonian? Hirio e savomp ur goulenn ha toueller oa Marzhin ar strobineller? Daoust a oa meur a hini pe unan nemetken? Blam da bet a kaver e roudoù a bep tu deus Mor Breizh? Trawalc'h a c'houlennoù zo evit sevel ur goulenn nemetken. Neuze, mont edon eo an dud, ar soudarded, ar sent hag ar goñversanted etre Breizh-Veur ha Breizh-Vihan a oa un digarez brav. Brav ivez d'ar mojennoù a veli o fenn. Eskemmoù 'voe etre an div vro, ha memes pa veze kaoz deus marvailhat. Allez, chassez d'ar sorserien! Hag e vez o chom amañ hed an amzer? Met lâr din 'ta Yann da strobineller 'vije ket hanter-sklanker da zegouezh. Nann peogwir 'vo chom amañ e di ar c'hoajoù. Pebezh karism. Ouais, emañ ret-mat kaout karism evit gwiskañ er se-noz ken divalo. Fromet on ken ahont. Thomas Moki kouraj war de... Gortoz 'ta! Peder eurvezh zo 'maomp o c'hortoz gwelet bazh Marzhin ar strobineller ha te 'lâr bremañ 'po ket karaj mont da gaout anezhañ? Goût a rez, 'vel un danvez barvel ma on-me, 'mañ Marzhin ar mestr war an holl vistri. Ale Yann, demata, goulenn digantañ e zramm da vammiñ ar merc'hed ha mat pell zo! Piv a gri ma direnkañ em dont donañ? Taliesin on-me, aotrou Marzhin. Forzh per, me oar piv eo Taliesin, Dante ge, sklabousenniñ 'ra pa vez o Tibuniñ, bazanegoù, ha ne gomz nemet dre glotennoù diabarzh. N'eus ket a Yassin Toeller! Anavezit ket fachet aotrou Marzhin, Yann an hini eo. Bon, Taliesin Lokorn, hein, em lesanvet Taliesin Lokorn. Deskard eo war an danvez. Ya. Na te, N'eo ket deuet da dañva ma zoubenn diwar maez, mestra. Sur out e strobineller ar maouezed 'peus komzet dioutañ, rak aze... Ah ya, goull a rer kaout an hudour en e splannder ha dont a-daol-trumm da 11 eur beure, hep kelaouiñ memes. Anat deoc'h 'meus ket bet amzer d'en em gempenn hiziv. Gortozit, Telo! Thomas, diwall, binimus eo deout, kamm e droioù, troet vin ur 20 gantañ. Ne gredan ket. Pezh 'meus ket gwelet, ne c'hellan ket krediñ. Pa n'eo ket evit krediñ n'out ket prest da bakañ da liboudenn. Allez, dispak da vennozh da strobineller ar relien! Mes, gant peseurt strobinell oa deut Uther Pendragon ben da gousket? Dragus! E gerne a soñje dezhi kousket gant he gwaz, padal oa Uther oa. Mais, mais peseurt touell? Selaouit, mar plij, evit ar marc'had eo. N'eus touell ebet amañ. Lâret 'moa da Uther lazhañ ar gouloù, mont dezhi giz kustum hag ur wech echu, gant ma vo bet plijadur evel-just enaouiñ ar gouloù. Finoc'h, aotrou Marzh. Ya, 'benn ar fin oc'h muioc'h seksolog evel strobineller. Ok, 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 ok. Strobineller on sell. Yann, me 'meus ket ezhomm deus ur seksolog. Gortoz, Thomas. Brein eo da vennozh penn-da-benn, Yann. Hein? Skarzh a ran al lemañ e re voestl an traoù amañ. Met perak e c'hoarzhit e-giz-se? N'eus netra bet fentus! Tra bet, tra bet. Se oa d'ho trubuilhañ nemetken. Trubuilhet vez an dud gant ma c'hoarzhadennoù. Hag ar merc'hed dreist-holl. Hag giz 'vez lâret, merc'hed trubuilhet, kaset da gousket. Ya. Allez, didostait 'ta paotred. Desket 'vefet ganin. Tapit bep a vrijenn ha gwazeañ warni. Allez. Ma mamm, da skouer, ar vaouez kentañ bet bamet dirazon. A-boan ma oar ganet e strinke kozioù-vur diwar ho peg bihan. Ha diouganet eo bet gant ar aloubadenn Vreizh gant ar Saozon memes. Ya, eh, mamm Jezuz he doa ganet er mab abred ivez, hein, n'he deus ket graet charre evit se. Evit gwir oan abred war ar bale, ha dihanet 'm eus toti em gwele pa oan bloaz 'met ken. Bon, war-lerc'h mamm he deus zo aet dreist ar roudenn un tamm war afer an diougan. Gwell a rez, ul loberdour eo, re garet gant e vamm. Gwinella! Ha lakaet 'peus anezhi da evañ brav-hud evit faotañ gant Lancelot Zeni, eh? Brav-hud ebet evit kas ur plac'h a seurt-se d'ar pec'hed. Lâret 'moa da Arzhur oa fall dimp gant ur Vreizhadez ken dishual. Met Arzhur, ken kato ha ken start war ar fealded, petra 'rin? Brav-hud ebet. Me 'soñj din 'vez graet goap deus unan bennak amañ. Hag en hent all hor barrek war an affus sordañ, memestra. Ya, evel-just. Sell, c'hoant 'peus tamm ma afu diwar maez? A-drugarez dezhi 'm eus bet gellet pak anezhi gwechall. O tiskiblezh? Ah, dindan ma c'hazelge e oa, ha me zo bet devet gant ar garantez. Me zo bet kelc'hiet, ibiliet memes. Hein? Sorellet da ibil ivez? Oh! Ro din da rekipe, Copperfield! On 'meus pas ket merc'hed e-giz-se ivez! Penn-leue! Sordet on bet dre ibilioù ma zreid! Strobet oan! Ha chomet on e-giz e-pad bloavezhioù, stanket dirak an tele, o tevaat, o truzañ, o vont da nitra! Ha Vivian, pelec'h ma bremañ? Ah, aet eo diouzhin. Divizet he deus an efe bep he gwajoù. Ha marteze he deus kavet strobillusoc'h evidon. Goût a rit, Aotrou Marzhin, kement a dra dreistordinal 'vez kontet diwar ho penn. C'hwi war se oar. E stad m'emaon e rankan-me marvailhat evit pakañ peizantezed ar barrez. Re a draoù zo bet berniet war chouk ar mojennoù. Allez, skarzhit, skarzhit, re c'hleb eo an traoù. Amañ. An dra-se 'ro ket c'hoant din evañ brav 40 ken. Dans a vrai, c'est strobineller an tamm, Marzhin ar strobineller. Oh, ah, istor ar brav-hud diwar maez. Ah, memes tra. Ar brav-hud an troioù gwenn, me lâr e placebo penn-da-benn. Hein. Tio, tio. Oh. Dek! War a seblant ne c'hellemp ket goût hiroc'h war an Marzhin istorel. Benn ar fin, e Marzhin muioc'h. Barzh divinour. Liamm etre an dud ha doueed an natur evit un den gwir. Adal an 12vet kantved 'vez kaoz deus meur a varzhin dija. Mojenn an hengoun barzhek e Marzhin ar C'haledonian. E Bro-Gembre. Profed ha divinour e Marzhin Ambroaz evit Geoffroy Monmouth. Skoazeller Arzhur e Marzhin ar Strobineller. Ah! Ah! Muioc'h evit un toueller vo Marzhin awener bras ul lennegezh boblek e Europa 'pad kantvejoù. Ah! Touellet gant un toueller pe gant ur sorser, peseurt diforc'h a zo? Ah! Kenavo, mignoned ker, evit al lodenn nevez de Saga Britia.